Dak Longchap kapathu aklam along Singhason lapen ke Langpher, Angrumket pen Pharukli abangphu bangphi atum, ASDC, Congress lapen APHLC, CHO pensi pilong. Langpher constituency ke pini pen tutai throk lo. MP election det pen ningkan isi angbong APHLC Congress pen achepa-okdun, tutai throk lo chepa-ok, asai sign det keding. Singhason constituency tame pini pen tutai thom lo, APHLC lapen Congress pen ASDC atum aphan keding. Lasi penap tame ako Manja along nang suri isi suse APHLC lapen Congress lapen ke ASDC atum aparty che-o pen BJP aparty along penap tame pon. Lasonsi along pina constituency tame longle patta keron pen chenglo, public pen interaction pen chenglo, lapen ke la kaprek kaprek akhei atum pen kachingki kachethan pen chenglo, lapen ke government program pen chenglo, lasonsi anirang ta sai dengke pon. Ladak Radheshyam Chauhan puke alangli phusa. Laso aphi abang ke alang pu. Aphu ahut ta sorkari gaonbura. Mo British ahut si kipi ka. Pen ke apo ta sorkari gaonbura. Laso aphi si non asopo abang ke aphu atum lapen apo amen along si kachelar chot. Kata akimi apatta ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council neli kedo ahut pen ke akimi apatta abang ke inglong aso atum kali abang ke. Lasi alangtum aphan apatta nangji kipi pu abang ke lake alangtum aphan thantap asai angke. Seta labang ke alangtum ke ubarim neli ningjelo ke 1951 pen kevang aphrang. Ningkan 1951 aphrang. Lapen 1952 ningkan 1952 aphrang. District Council longle ako, lapen ke district longle ako pen kevang atum aphansi, longle patta kedo atum aphansi, longle patta transfer chotji.